Bro, aku nak mandi dulu yo. Oh, iyo, iyo, iyo. Mandilah. Nah, sampo habis pulo ini. Nah, lagi buntu pulo ini. Duit dak katik, cak mano lah ye? Nah, nak sampo ini. Nah, aku ado akal. Wah. Gilo, ajaib nian. Aku nak nyobonyo ini. Wah, mantap. Run. Aku kayo. Aku kayo. Aku kayo. Aku kayo.